Phainai edisi Chongbari Rwgwi Noknogo Pirlaimwngo Khlaijagwi Tongmani Jorao Tipra Mothani Khoroksa Adong Nogo Khitarjakmani Koktwma Patimwng Bardhaman Thakur kami Amchaio Patimwng Koktwma Mankhe Patimwng Thaio Thangwi Sogwikha Pekuwajala Janmanjoynagar candidate Gita Debbarma Khobwi Kubun Adong Rok Baskangni edisi Chongbari no tuye hasini joto thungkorong bodolni candidate Noknogo Pirlaimwngo Khlaijagwi abahi Jorao no Tipra Mothani Adong tei supporter rok Chopropjakmani Koktwma kasui phaika Patimwng no tui Koktwmani bisingtu Saimankha Bardhaman Thakur bara Amchaio tongnai Tipra Mothani supporter Sumon Debbarmani Nogo samung chitra Phainai rok bai bum Khitarjakmani hene Patimwngni Koktwma Mankhe Patimwng Thaio Thangwi Sogwikha Pekuwajala Janmanjoynagar constituency candidate Gita Debbarma Patimwng no tui candidate Gita Debbarma tamusaga khanawaini leano tabo Bardhaman Thakur para o jagao miya khoro kisu duskriti khub samobotabo tini BJP party khainai rokna tini Sumoni Nogo bor miya bum khitar kore hoyse yago snamani bum hingkai o bum khitar mani khanawi miya khoro jehetu phaimaliya ang plan thake tini phumada phaino tini bo khub busy schedule ni bagui ang habui malangliya etabu khorpa nung situ hune ma hapaika naithika sport naithika hingkai phai ang saimankha je borok yago snamani bum khitar mani abo bini no gantiwo recharkha hingkai jodi ang je jaga recharkha ang saiton bongni songmani guest rok tumung no kaham ke no bras ngai abo khor na khangkai khub ekta bipod tang khamu borok ni kaisa kotor bipod borok katikha borno matai rok khairu jage kati rekha hingkai klibsa 8 mas ni an nogo no thuja gabo busuk jati wana ma singchanai abo hairo khlaimana ang belek keno ang condemn khlayu haisi nang gণতান্ত্রিক deso election phainai no tamani ni election thangnai phainai কিন্তু borok to ching jati na nang jato su torjaki tomani party no torjaki ba nin party tini pasnga ni asa kari hinba nang jekhan thekene bom party riba ab bela onnai ang strongly condemn khayo abo matter jatu stop pungna ning tu tamingkai jeng saimano jeng maharaja phonengmani tongo no violence 0% violence free and fair election nung tu je jonogon right money bono kaplai nung tu haisi hingkai o jaga phainu phaika je police rok phai jo to bo kasa je materials tongmani booms namen je mani dong borok joto no collect khlaike borok pelang thaka hingkai belaikana durghotona hoite borok yakakha hingkai obon bagi ang borno sakra sotorokhe ma tongainai jeng kaham ke ma tongnai kintu jodi jeng borok yak bate hingkai borok kintu background kolson bongni mannan tongla kham hai obhai obosai tong কারণ যেখানে সেখান থেকে টিপ্রা মথামা খরবসে বিজেপি তংবা এটান বকম টিংনা নাহি কংনিতা নো সুস্থভাবে নো ইলেকশন না যদি নন জনগণ হামজে খাইনো বুট না কিন্তু আবরক বড় বুজিয়া আবন বাগে जों হাম্বল বন থানি তাবুগো সাইতঙ্গো আমতি তাংদি পিস মেইনটেইন খাইদি ফ্রি এন্ড ফেয়ার ইলেকশন না যদি গণদেবতা যে বরণ চঙ্গ বরণ এডিসি দখ এডিসি হাপঙ্গা আচং Asole Patimwng no tui Bardhaman Thakur Amchaini lukorongni bisingo nuksakha oflaka afla edisi Chongbari ni sukang abai Patimwng no tui talbidal sungmung lukorongni Bardhaman Thakur ni simi biplomni Koktwma Chini Khorang